YouTube timor hañsé ekkán statement ore lekíyore foóñsaiye Rohingya National Education Board or torfóttun. Statement yíanot mazé leká asé, duniya yíanot mazé becá bicí dec ókkol asé, ar becá bicí dec ókkol híinor mazé e decítta manúic ókkol asé. Ar hítarar uggúa uggúa language ot asé, alada alada asé. Hítarar language híinore buzíbolla alada alada manúic ókkol onorár YouTube timot mazé, yáto Google timot mazé asé, responsibility hísafe, zimmadar hísafe raká giyé. Kintu Rohingya zuban zibá niki asé, Rohingya uggúa yó asé endilla koum, ze koumor báca yó alada, ze koum zibáye niki alada gorí yó asé héndilla Islam dormore believe goré de héen uggúa koum, koum híbattún ziín niki YouTube ogerat mazé, social mediat mazé hás goré video ókkolore tulé de asé. Ze honó uggúa maincóttu ze honó ekkán problem óiye de óite gele, yíanore zodi YouTube timore zanaito saádde óite gele, héndilla English zuban loiyóre zana forer, bolke añárar zuban loi zanai no farer. Kiyólla hoóde óite gele añárar zubanore hítara no buzé de hétolla. Osoroti Rohingyattún fañssúa sóuwa zodi manúic zodi YouTube timot mazé zodi jobot lodo óite gele, Rohingya zuban zibá niki asé, híbare buzíte, híbar mazé respond goitté becá bicí asan óibo buli hoiyóre de asé zahér gorér duniyar muúntu Rohingya koumor boro boro elomdar ókkole. Aró ziín niki héndilla social mediar platform mazé video ókkolore tulé de asé, Rohingya zuban zibá niki asé, language zibá niki asé, híbare YouTube timor mazé hí Rohingya uggúa bái nai de hétolla buli hoiyóre Rohingya zubanore no buzé. No buzé de héçe Rohingya koume dhoilla bodhoilla galali ókkol ziín niki YouTube guideline or hélan, YouTube or ziín niki rule ókkol asé, rule inor against híinore de asé honíkiye saik gorí no farer, saik gorí yóre de asé inor action ore loit no farer. Aró becá bicí ziníc ókkolore zahér goijjé de asé, híinore onorár muúntun añára zettót mazé niki YouTube time añárare respond goré, hé ottót mazé onorár muúntun tulí dóribolla kucíc goijjum. Bangladecór muhájir refugee campot mazé koumi fonor board hoiyóre, zibáre niki Rohingya National Education Board hoiyóre uggúa board asé, e boardottún Rohingya zubanore online ar offline duní dormiyanot mazé forafori soler. Maiyafuain mastor asé, morotfuain mastor asé. Cót cót maiyafuain mastor, ogona morotfuain mastor, dine edde raite nizor koumor hátere, nizor koumore fonná iín keéngorí foóñsai faijjum, nizor hók keéngorí adai gorí faijjum hoiyóre sinta edde fikir gorí mehénot gorédde héndilla bíin tuáñrattún uggúa videore onorár muúntun aññí tulí dóribolla sair. Ze honó báiyottún, ze honó bóinottún maána thiañ foicá sára Rohingya zubanore foitto mone hoódde óite gele añára screen or mazé di raikkúm de nombor iín loiyóre taalukot gorí onorá fonná foribálla hissá loi faribán. Koumi fonnar board hoódiba hámica kúla añárar adoijja báiyain ókkol, adoijja bóinain ókkolla buliyóre. Tóile añára beggúne aiyí dola dola sáte video wáre sai zai. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. 28 lombor sobok. 28 lombor sobok. 28 lombor sobok. أسئلة المحشر. أسئلة المحشر. أسئلة المحشر. Ibne Masud radiyallahu anhu ttu. Ibne Masud radiyallahu anhu ttu. Ibne Masud radiyallahu anhu ttu. Rewayat gorá giyé. Rewayat gorá giyé. Rewayat gorá giyé. Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiyé. Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiyé. Sallallahu alaihi wasallame formaiyé. Kiyamotor din. Kiyamotor din, kiyamotor din. Fañssán hotá fusár gorá no zaite. Fañssán hotá fusár gorá no zaite. Fañssán hotá fusár gorá no zaite. Boni Adamor théng duniyan no loribo. Boni Adamor théng duniyan no loribo. Boni Adamor théng duniyan no loribo. Ek lombor, tar umor horé furaiyé. Ek lombor, tar umor horé furaiyé. Ek lombor, tar umor horé furaiyé. Dui lombor, tar juwanire kiyót luksan goijjé. Dui lombor, tar juwanire kiyót luksan goijjé. Dui lombor, tar juwanire kiyót luksan goijjé. Tin lombor, tar mal ki gorí hamaiyé. Tin lombor, tar mal ki gorí hamaiyé. Tin lombor, tar mal ki gorí hamaiyé. Sair lombor, tar mal kiyót hóros goijjé. Sair lombor, tar mal kiyót hóros goijjé.